Chuaigh an múinteoirí bhí agam bhí mé rang agus ar rang sé I bhain go mór mar chuir sí bhéim olmhór ar an ghaeilge leabhartha agus go mála sin ar an ceol agus an dramaíocht agus dáinte sin lom go deo. An múinteoir a chugus le bhaimar ná má múinteoir níl beaga. Bhí si cócnáta din agus fosfáta nuair an tucrad na ar híarm. Chuaigh má múinteoir Gaeilge in orthu go mór I bhaim orm, tus gur sppraag si méid chun Gaeilge a chur chun cín agus bhí si gcónaí dearfach faoi teanga. Chuaigh má múinteoir ar rang dó go mór bhaim orm, tuis go raibh gitar aige agus dúsáid sé an ceol chun muid a bhúna agus bhí sé an spríom. Chuaigh má múinteoir suairse ar rang chathair go mór a bhaim orm, bhí tionchar olmhór dearfach aici ar an rang ar fád agus réite gachtain a gána bhailithí. Má múinteoir rang a chathair I bhaim go mór tuis go raibh si a gcónaí fáinach linn agus bhí atmosfér sanna sa seo mar rang a gcónaí. Chuaigh má múinteoir éilis á rang a dó go mór a bhaimar mar bhí si fear háilte agus bhí si ionach tuis go nach freisin.